Chun dullisdacher votervelach ní mórdid gaile don tráchtatá henna féin. I'm Sig Barnachlán agus aharig de luas tar an tráchta sa le déan tuisteach. Scoi yeshe gónaí. Feachs na scáhain agus an mál dáil sa le gór hiontú agus fil an lána clé nuair atá sé slán. Don chanáha maint úsáid an lána clé. Túr ara agus tú ag amachtón mótarvelach. Déat a glúisdáin gara trasnáart. Bia ara bia farra gónaí. Ón údarás am hoáiltuk tar vóhara.